Sajeroning ngamargiang konsep One Island One Management, sang ngawa rat mangda sida nglepas pembuat ipun soang-soang. Wiwilan pembangunan ring Bali nenten imbang, wantah sangkaning agengnyane ego sektoral saking soang-soang manggalaning daerah. Usulan majeng kawentenan konsep One Island One Management saking makudang-kudang angga majanten dados parindikan sane dahat mabuat sajeroning ngardi pawangunan sane imbang ring samian wewidangan ring Bali. Pelaku usaha Dewa Susila nureksain, ri sajeroning ngamargiang konsep punika wenten makudang-kudang parindikan sane patut kauratiang. Gubernur mangda mligbagang sareng para bupati wiadin wali kota sajebag Bali. Kabuatang political will saking soang-soang manggalaning daerah mangda sida nglempas pabuat partai wiadin ego sektoral saking soang-soang wewidangan. Selanturipun, sane taler mabuat wantah pawangunan ring soang-soang wewidangan mangda adung kawentenane. Parindikan punika majanten nenten meweh, napi malih wenten Undang-Undang Nomor 23 Warsa 2014 ngenenin indik pemerintah daerah ri sajeroning ngamargiang program pemerintah pusat. Tapi ada beberapa poin penting yang harus mereka jalankan. Jadi, gubernur harus duduk bareng bersama para bupati dan wali kota untuk merumuskan satu rumusan yang ada dalam One Island One Management ini. Jadi, yang pertama adalah political will dari masing-masing kepala daerah. Artinya bahwa mereka harus siap menanggalkan semua kepentingan golongan atau partai untuk menjalankan sistem atau pola One Island One Management ini. Terus yang kedua, mereka harus membuat satu pola rumusan kebijakan. Yang ketiga, harus ada sinkronisasi pemerataan pembangunan untuk masing-masing wilayah. Dan yang keempat, harus didukung oleh seluruh stakeholder terkait. Pidabdab pawangunan ring Bali galahe mangkin majanten kawentenane abot, nanging patut setata kapidabdabin saha mangda nenten ngwetuang pikobet sane anyar. Trimaja, Bali TV.